Сусӑр ҫынсем паян Шупашкарти «Феникс» физкультурӑпа спорт клубне пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем юратнӑ клуб 25 ҫул тултарнине паллӑ турӗҫ. Ҫак тапхӑрта «Феникс» клубран паллӑ спортсменсем те вӗренсе тухнӑ. Вӗсен хушшинче Паралимп вӑййисен чемпионки Елена Иванова та пур. «Феникс» спортклубра ӑсталӑха туптакансем уява тивӗҫлӗн ирттерме хатӗрленнӗ. Ҫак ҫынсем ку е вӑл чире пула ӗретлӗ хускалма пултараймаҫҫӗ пулин те вӗсем темӗн те тума хатӗр. Юрӑ-кӗвӗ илтмесӗр урай тӑрӑх сасӑ чӗтренӗвне туйса ташлама пултараяҫҫӗ, ура ҫине тӑмасӑр юрлаҫҫӗ. Ҫак ятпа эпир ӗнтӗ паян фестиваль туса ирттерес терӗмӗр. Пирӗн пата хӑнасем килчӗҫ. Шумерлӗ хулинчен, Ядрин хулинчен, Канаш хулинчен, Муркаш районӗнчен, Ҫӗн Шупашкар хулинчен тата пирӗн хамӑр клуб членӗсем. Савӑнӑҫлӑ уява килнӗ спортсменсем пилӗк тӗслӗ спорт вӑййисенче тупӑшрӗҫ. Сӗтел ҫинчи теннис, бадминтон, армспорт, шашка тата коляскӑсем ҫинче хӑвӑрт чупмалла вылярӗҫ. Анчах пулас паралимпиецсем ҫак вӑйӑсемсӗр пуҫне пауэрлифтинг тата ҫӑмӑл атлетикӑра ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Спорт клубӗн ертӳҫисем пур инвалида та физкультурӑпа туслӑ пулма сӗнеҫҫӗ, час-часах спортӑн ҫӗнӗ енӗсене уҫса параҫҫӗ. Ачасемшӗн ырӑ ӗҫ туни вӑл пирӗн малашлӑх, республикӑн малашлӑхӗ, Россия ҫӗршывӗн малашлӑхӗ. Пирӗн ҫак инвалид енӗпе ӗҫлекен спорт школсенче ҫак «Феникс» клубра вӑл ӗҫе туса пыраҫҫӗ. Кунта ҫамрӑксем пухӑнса хӑйсем хушшинче инвалидсем малалла мӗнле пурӑнмалли ҫинчен калаҫаҫҫӗ. Вӗсем спортпа туслашса малалла пурнӑҫра та кирлӗ ҫынсем пулаҫҫӗ, ҫӗршывшӑн кирлӗ ҫынсем пулаҫҫӗ. Ырӑ ӗҫсем тунӑ пирки вара вӑл халӑха кирлӗ. Пирӗн пулӑшмалла инвалидсене. Вӗсем йӗркеллӗ, чипер, ӑслӑ и малашлӑх пур ҫынсем. Паянхи куна «Фениксра» 40 ытла спортсмен тренерсемпе пӗрле хӑйсен ӑсталӑхне туптать. Шӑп та лӑп ҫак ҫынсем Чӑваш Енри, республика тулашӗнчи тата тӗнче шайӗнчи спорт ӑмӑртӑвӗсенче тивӗҫлӗ вырӑнсене йышӑнса килеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра «Феникс» спортклубӑн пӗр тӗллев – таврари сусӑр ҫынсене спорта тата физкультурӑна явӑҫтарса вӗсене ҫӗнӗ пурнӑҫ ҫулне уҫма пулӑшасси. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Екатерина Абрамова, Евгений Анисимов.